Saib cov nyab xab maim tshiab, cov nyab xab maim tshiab no tuaj ua noj ua haus siv ib leeg lub xov tooj xwb. Cov nyab xab maim tshiab no, nej saib, peb cov nyab xab maim tshiab no, pom yus tsom txaj muag thiab, nyab xab maim tshiab. Tuaj ua noj ua haus ua no xwb, nej saib nyab xab maim tshiab no. Nej tseem hais tias yus tsis qhia thiab os. Cov nyab xab maim tshiab no tsis tau noj, tuaj ua noj, tuaj kom ib leeg ib lub xov tooj no xwb tiag. Lub 12 hlis vas thib 16, peb tuaj rau ntawm Paj nkawd tsev na, tus kwv xiam peb tuaj.